Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 15 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ dawˇ nawˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 16, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 16, Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve yoˬ. Cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve awˬ kaˍ lo, cawˇ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ yaw ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, heˍ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Laˇ hoꞈ hkawˇ ne maˇ hk'a sha sha g'a k'oˆ k'o heˍ ve. Heˍlaˍsaˆ chaw heˍ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ ve k'oˆ ve chi ve aꞈ yehˇ ve liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aˇ diabolos, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o slander tehꞈ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ meh luˬ tuˬ, shiˍ liꞈ yawˇ tuˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, blasphemia le, blasphemia tehꞈ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ le, blasphemer tehꞈ yehˇ ve le. Chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, G'uiˬsha heˍ ve. Shehˆ mehˆ teˇ mehˆ k'o, kataleia, kataleia, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o chi backbiting, backbiting tehꞈ yehˇ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ jaˇ leh G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a ve hkawꞈ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ceuˬ paˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ taˍ ve le. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 6, ka naˉ 16, 19 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha caˇ leh nyi maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ meuˍ puiˉ ve nyi ma, heˍ puiˉ ve ha tehˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve laꞈ sheh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma, chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ g'uiˇ k'ai chehˇ ve hkui sheh, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw leh awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍ ve leh maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˇ jaˇ ve, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hko htaꞈ heuˆ gaˇ leh maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ ca leh Naˍboˆ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ ca leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ leh haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ yaw ve heˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, awˬ leh meuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ suh tuˬ hk'a gaˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 5:37 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ k'oˆ ve, awˬ leuˉ k'oˆ ve heˍ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ na laˇ k'o, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ. Yonˍ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ k'o nawˬ heˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve kaꞈ yonˍ k'oˆ k'o nawˬ heˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ciˉ kaꞈ nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ, maˇ heˆ k'o heˍ hkawˇ chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˬ lo ca yehˇ la ve le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ maˬ nyi bawˬ ve pa taw, a canˇ cawˬ ve pa taw heˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kawˆ ve pa taw heˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ tawˇ yaw k'o shaˍ tiꞈ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ. Ca k'oˆ guiˇ, ca yaw guiˇ ve hk'e te leh k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to aꞈ caˆ muiˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh uiˍ muiˬ hkui muiˬ ve awˬ hk'aw lo yaw ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, maˇ heˆ ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ e ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a gaˇ ve pa taw heˍ ve yoˬ. A laˇ ceh ve chi ve a laˇ ceh ve, a laˇ ceh nawˬ hawˇ laˇ ve k'oˆ ve, Chi awˬ mawˇ hawˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve cawˬ ve naˉ. Chi ngaˬ vuiˬ a ve ngaˬ a laˇ ceh ve mehˍ, a laˇ ceh hawˇ laˇ ve maˇ g'a caˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ nawˬ aꞈ shiˍ daꞈ jaˇ leh, meuˇ daꞈ jaˇ leh k'oˆ ve. Chi hk'e te hawˇ caˇ k'o lehˬ, hawˇ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ lawˬ piˇ tuˬ ve ceh tiˉ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa awˬ yawˬ awˬ mehˍ g'a gaˇ ve pa taw le, heˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ heˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaw puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, shu awˬ lawn hk'aiˉ ve shu htaꞈ beu ve, hk'aiˉ hkawˇ leh beu hkawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ heˍ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ ma leh awˬ nyi paˍ, awˬ nyi paˍ awˬ hk'aw hkui k'awꞈ paˍ hpehꞈ pa taw, awˬ baˬ tawˆ e maˇ gaˬ, kanˉ te caˇ maˇ g'a. Chi pa taw awˬ viˉ ma ceh kanˉ te caˍ leh, awˬ nyi awˬ naˉ, awˬ nyi paˍ haꞈ shaˉ leh hk'e te uiˍ la ve. Awˬ viˉ ma kaꞈ kanˉ k'aꞈ zuhˬ maˇ cawˬ ve pa taw kanˉ g'a caˇ ve teˇ pawˆ htaˇ yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ cawˇ ve kanˉ g'a ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu te caˇ te dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, maˇ hkawˇ k'o suhˍ bawehˇ htoˇ naˉ, keu caˍ keu taw piˇ tuˬ ve, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ ve, kanˉ chi ve htaꞈ g'a ve yoˬ. K'o yawˇ taˇ vaˇ kaꞈ te ve, taˇ hkuiˇ kaꞈ te ve, awˬ yanˇ maw la htaˇ awˬ g'aˇ nuˇ la ve chi pa taw teˇ haˉ htaˇ taˇ hkuiˇ htaˇ naˉ k'awˇ naꞈ 10 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh laˬ leh yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ oˇ shaiˍ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ shiˍ k'oˍ la ve yoˬ. Behˇ k'oˆ a leh, bvuhˆ ve mvuhˇ e ve pa taw, maˇ nawˇ e ve pa taw hk'e te behˇ k'oˆ a leh hk'e te sheh leh aˉ hk'aw shiˍ k'oꞈ e ve k'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ mvuhˇ ve naˉ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh paiˍ ve, chi pa taw aˉ hk'aw shiˍ k'oˍ piˇ la ve g'aˇ jehˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te, oˇ nyi yaˇ miˇ ma chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve, te caˇ kuiˬ maˇ heˆ ve ca te caˇ ve, ca te tuˬ maˇ heˆ te ve, chi pa taw leh yawˇ chi hk'e g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh beu ve hk'aiˉ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te beu leh hk'aiˉ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ kaꞈ shiˍ la ve, oˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw chi yawˇ hui htaꞈ hk'e te yonˍ yaꞈ leh chi hk'e te ve law, awˬ chawˇ maˇ meuˍ piˇ. Chi pa taw yawˇ nyi ma luˬ jaˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ viˉ ma chi htoꞈ ma te le. Mehˆ hpfuhˇ tawˍ maˇ haˉ-oˬ ve pa taw yaꞈ taw jaˇ leh maˇ heˆ te caˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ meuˇ k'aꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ ma suh laˇ leh awˬ nyi paˍ hkui k'awꞈ paˍ kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw awˬ nyi paˍ kaꞈ htoꞈ ma te le, yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ k'awꞈ dawˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw beu piˇ hk'aiˉ piˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh naˆ tsuhˇ dawˬ hpehꞈ ve tuˬ ve teˇ nyi htaˇ, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ bon maˍ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ leh G'uiˬsha ngaˬ na laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaˇ-oˬ, nawˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ k'ai, maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ le k'oˆ law k'o, ngaˬ maˇ yaw hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaˇ-oˬ, nawˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ chehˇ-aw laˇ k'oˆ na, ngaˬ maˇ hk'awꞈ piˇ k'o, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha awˬ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ, ngaˬ yaˇ-oˬ, nawˬ meh nawˬ haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ-aw laˇ tehꞈ na laˇ k'o, ngaˬ G'uiˬsha hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh yawˬ ehˉ maˇ cawˬ, heh hpuiˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve, maˇ na g'a ve, maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca dawˇ shawˍ-a leh, ca shawˍ tehˆ nyi leh, ca beu ve ca hk'aiˉ ve pa taw, shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai ve, shu ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve awˬ ceuˬ ca te k'o lehˬ, ngaˬ hui yawˬ ehˉ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui lehˬ heh hpuiˇ, ngaˬ hui lehˬ veˬ hpehꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, shu hpehꞈ chehˇ te chehˇ ve, shu g'awˬ daꞈ chehˇ ve, shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve, a shu cawˇ ve maˇ cawˇ ve nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ-a ve kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ leh taꞈ iˉ chehˇ-a k'oˆ kaꞈ, nawˬ heˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi ve a, a shu cawˇ ve maˇ cawˇ ve nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ-a ve, a shu cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ nawˬ shiˍ-a ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ faˍ gaˇ ve pa taw, maˇ shoˍ shaꞈ gaˇ ve pa taw, maˇ kaˇ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ te maˇ heˆ pawehˇ taꞈ iˉ nawˬ chehˇ k'o kaꞈ chi ve kaꞈ, nawˬ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ peuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, maˇ heˆ pawehˇ, maˇ taˇ pawehˇ, kanˉ maˇ jaˇ pawehˇ te leh heˍ ve kaꞈ, heˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Tawˇ pa k'o, aˉ hk'aw hkehˉ chaw laˬ ve, hkehˉ chaw laˬ ve pa taw maˇ haꞈ yuˬ gaˇ, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ, ngaˬ maˇ taˇ k'oˆ ma, ngaˬ awˬ baˬ tawˆ-e te ve k'oˆ ma, chi heˍ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui phone cawˬ ve, htawˇ laˇ shaꞈ cawˬ ve awˬ yanˇ, tawˇ yaw k'o le, hk'aw chehˇ ve le, oˇ ngaˬ oˇ chi hpu chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve maˇ k'ai gaˇ k'o le, oˇ maˇ gaˬ sheˍ ve kaꞈ, maˇ k'ai sheˍ ve kaꞈ, tawˇ yaw laˇ k'o, oˇ ngaˬ laˬ chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ-oˬ ve mehˍ k'oˆ ve, heˆ pawehˇ te ve heˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve chi hk'e ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ heˆ heˆ te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, maˇ heˆ te heˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. awˬ lawn k'o maˇ hkanˍ yuˬ ve, tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o Aˍdanˍ, yawˇ caˇ leh venˇbaˆ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ, Eˇvaꞈ pa taw k'o, Eˇvaꞈ yawˇ caˇ ve pa taw leh venˇbaˆ hpehꞈ ve kaꞈ, vuiˬ caˇ leh k'oˆ laˇ leh k'o, shu htaꞈ sheˇ pfuhˍ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ leh sheˇ pfuhˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ yawˇ heˍ chehˇ ve yoˬ. Shiˍ-aˬ ve law nyi ma hk'aw shiˍ-aˬ ve ngaˬ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ pa taw k'oˆ leh venˇbaˆ ponˬ hehˉ dawˇ shu htaꞈ k'awꞈ sheˇ pfuhˍ ve, chi ve kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve chaw ceuˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ mehˍ. Suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, shaˉ hkiˆ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ ve taˇ k'oˆ, heˍ hkawˇ taˇ yaw tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ k'oˆ k'o, Yoˇdaˇ jaˇ baˬ. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a heˍ tuˬ awˬ pon, nyi ma kehˬ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ taˇ heˍ, shu aꞈ kaꞈ kaꞈ taˇ heˍ, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ nawˬ taˇ hkanˍ, maˇ heˆ ve hpoˆ kaꞈ nawˬ taˇ chehˇ. Yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui hteˇ lehˬ yaw puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ heuˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ hpu ve kehˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a yaw, maˇ g'a hkanˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve k'o, yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ puiˉ ve nyi ma hpu ve kehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui heˍ maˇ g'a faˉ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma hpu kehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, tawˇ yaw puiˉ tuˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˇ g'a luˬ tuˬ, maˇ g'a sho tuˬ, kanˉ te kuiˬ hk'aw htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ciˇ piˇ laˇ leh ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Hpu shi ca leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ k'a awˬ pon loˍ lawꞈ ciˇ lawꞈ lawꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve hk'aw piˇ laˇ-oˆ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˍ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ a cawˬ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo te leh, nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yehˬ k'a le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ha k'aˉ leh beˆ maˍ laˇ-oˆ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ leh g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve k'o kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le te laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Jawˇmawˇ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ coˇ caˇ te mehˍ. Yawˇ nawˬ htaꞈ dawˇ law taˍ peuˬ hk'e, nawˬ nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ yawˇ hpoˆ te tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˇ yonˍ hpehꞈ-aw laˇ. Hkriꞈ ve maˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ ka htaꞈ nawˬ taˆ k'ai tuˬ laˇ. Maˇ bawˇ kuiˬ lo nawˬ taˆ k'ai laˇ. Hteˇ ve awˬ chawˇ teˇ hk'a shuˍ nawˬ htawˇ kaꞈ yoˬ laˇ. Bawˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bawˇ daꞈ hehnˇ jaˇ leh, nawˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hui paiˍ ve, nawˬ g'a awˬ shaˍ leh nawˬ yonˍ kuiˬ hui htawˇ, jawˇmawˇ dawˇ taˍ ve hk'e laˇ. Hkriꞈ ve maˇ yaˇ teˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ ka htaꞈ nawˬ taˆ k'ai tuˬ laˇ. Maˇ bawˇ daꞈ kuiˬ lo nawˬ taˆ k'ai laˇ. Hteˇ ve awˬ chawˇ awˬ tehˬ hk'a shuˍ nawˬ htawˇ kaꞈ yoˬ laˇ. Jawˇmawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ awˬ g'euˆ pfuhˇ jaˇ leh, miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ nyi chehˇ ve, neˇ haiˬ ve Baˍbeˍ ve teˇ hpaˍ hui htaꞈ htawˇ nawˬ tehˬ g'a hpehꞈ-aw laˇ. Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ ka htaꞈ nawˬ taˆ k'ai tuˬ laˇ. Maˇ bawˇ daꞈ kuiˬ lo nawˬ taˆ k'ai laˇ. Hteˇ ve awˬ chawˇ awˬ tehˬ hk'a shuˍ nawˬ htawˇ kaꞈ